Sikok. Sikok di mano? Pojok. Siapo jadi? Duo pecah sikok. Dengan wong tuo kau. Nah, motor tu kau titip sama siapo? Siapo namo kawan? Di dusun? Dusun mano? Di ini apo? Pelakunyo siapo? Meranjat. Siapo Meranjat sana? Mak mano kau ngelap motor tu? Hah? Ngelap motor tu mak mano? Aku minjem. Nah, terus nunduk ke kau? Aku minjem. Nah, terus minjem? Aku pakai ke ini apo? Kapan itu kau minjem? Sebulanan, Kak. Sebulan. Ketemu di mano minjem? Hah? Ketemu di mano minjem? Minjemnyo di 16. Tempat siapo? Di tempat kakak tu jualan. Ah, kau kenal samo korban lah berapo lamo? Baru jugo, Kak, kenal dari laki aku. Oh, terus? Di motor kau samo dio? Sebulan yang lalu. Ketemu di Pasar 16. Dengan alasan apo kau minjem motor? Nak ambek pakaian. Nak ambek pakaian. Siang malam kau minjem itu? Siang. Nah, terus kau bawa ke mano motor itu? Awalnyo kau bawa ke mano? Aku bawa balik ke itu, ke apo? Ke Perumnas. Ya, tempat siapo itu? Ke rumah di sano. Rumah apo? Ke rumah kami, rumahku. Ya, terus dari situ? Sudah itu, pergi aku. Pergi ke mano? Pergi ke tempat kawan tu. Ya, kawan lanang tino? Tino. Nah, terus? Gawe aku di situ. Jadi, aku takut kan nak balik tu, ado motor sudah 3 hari dengan aku kan. Kenapa dak kau balik dah? Iyo, takut aku lah sudah ini apo, pasti lah sudah dilaporke, jago ngomong mak itu. Niat kau mak mano? Niat kau ngapo? Kau nak ngelap itu, niat kau nak kau jual? Idak, idak ado kejual ke, ado. Ngapo kau dak balik ke dari awal? Dak berani kan nak balik ke nyo. Ah, ayo pakai lah, tungguinyo lah. Kami belum buka jualan. Jualan tungguinyo, minjem motor tadi. Balik nak pakai. KTP kau ado dak? KTP hancur lah. Hancur lah. Iyo. Ado ini kayak SIM. Buka dompet kau, apo dio? SIM. SIM hancur. Yang penting kau duduk. Iyo. Patah sana. Iya. Awalnyo ngapo kau nak ngelakuke penggelapan itu? Idak katek niat, Kak, aku. Lah ngapo kau dak balik ke? Minjem bae aku nak mudik kan, kawan nang beli kawan. Nah, kau ngomong kan nak pakai baju, cuma ngapo kau nak mudik itu? Hah? Mudik itu. Yo laju aku nak beli kawan, oleh aku dak kasih duit itu. Minjem dengan kawan. Oh, kau taruh ke motor itu? Idak, dak kasih niat aku nak naruh ke motor itu. Nah, bukan terus? Aku minjem duit, minjem ke motor itu, bukan. Aku begawe. Nah, terus? Aku tinggal kena ini, aku baru balik. Baru balik ke mano? Baru balik, rencana aku nak balik ke Sekojo, nak jenguk anak aku. Baru balik ke sini kau? Motor tu di mano posisinyo sekarang? Ado di Meranjat situ. Di kawan aku. Ah, jauh nian, kawan banyak mudik. Tidak, Kak. Kau minjem motor itu di Palembang apo di Meranjat? Apo? Minjem motor. Di sini. Nah, ngapo di Meranjat? Ya, aku lah jawab ke sano, tempat kawan aku tu. Gadai berapo motor tu? Tidak ada pegadai. Ada nian. Anak berapo kau? Anak sikok, Kak. Kau tadi tangkap samo lanang, lanang siapo? Itu kawan aku. Kawan apo? Kawan. Masih bawa ini jugo dengan laki aku, Kak. Dengan angkat laki aku. Aku nak balik, nak minta antar. Ngapo kau nangis tu, ngapo? Ye. Ngapo kau nangis? Ingat anak kau ye. Kau pulo manek motor di Meranjat. Ye. Yo. Motor kau ngapo sampai Meranjat itu motor? Kalau kau minjem kan dibalik, mesti kan?